Hello guys, non ge nangli tumbang milo pini food press youth pen food press kibi non ge apor chokalo non ke chokujun pibom lo sinon alu anat nampaklang mon po nangli tum kechui fansi singon nangli tumbang bang lo pute nangli tum chana ta longi yo chana bunai bom lo angkela okalang po extra ta nangli tum pharoi sipen longi langdung ta longi nangli tum kon lo epok lo bisu epok bisu ka angkela nangli tum han thuta longi bisu ka angkela dak bangke nangli tum kechokujun apni tiket dak sitekang nang po lalo sa non bangke lapu bangke chobom lo yo angke roda lage ruthai bom lo ke lage pangri lo yo kusala pangri na han an chumi machno ha to landing me putha chumi machno chumi pilo pui ke kadoi hangke bang nei ma bang ri pulo bang nei di ade ni pulo la atunge pitkar ontum lo yo itu pitkar ta long yo ke sinut inus ke ini lo yo pasaron lo la ke dina ke hantuan banange ke chumi nai han bang lo ke angke evelyn ke pilo dali ke puni pasar bang ke non nai chui phan bang lo non kadowi kiche kidang atum sigmo dang bom lo yo ke aleng do pik lapuke women ex president lo yo alang li non kitun kidang phasen kirap dun lo ke bang itu branch tum lo yo alang tum todap dap prang mon ha ke kosan lo nang to ani chelo madi interche di ke nang tum bang ke apor ke chujun apor penelo ke chujun apor non ge pathigalo non bang ke puni pinu bang han thuhan tun thek nai lo david pen ni pinu lo yo hapoke nini lo yo alang bang ke lo papor karnu ke ni ong ke hansrong han lo yo tan ni ong lo yo alang ke an kitun angke mudak okalang pong kimung tum bang ke nanon ni yo lahai ke okalang pong sai se lo yo ke kimung tum tam lab lo ke non ban lo bang non nang litum ang humri no ini ke food fest ni litum kakujan bakti start pen pangceng nang lo ala pu ni lipi tum ma bang ke klem ke dam tum sai se deh kosan lo kado itu bang kupilo bang kupui ke bang oi puma bang thap lo apor bang oi pulo non ge pi apor lo posi ala da atiket lo ngi to ting lo te apor lo asi kado ko beda bang oi pulo to churo lo lang abong dai yo hoi to ha kosan lo besar ke choki jona tes lilang jusra paka sandi dali lang nang lilang